Pamiarsa, sampun akéh krama makudang panegara kasub antuk kawagedan musikipun rumasuk ring Indonesia. Yéning dapdapin becik, nénten wantah pinaka hobi, musik taler mawasana majeng pikayunan saha ngwentuk kapracayaan angga. Musisi Dwiki Darmawan maosang, rauh mangkin akéh kapanggihin angga sané madué kawagedan widang musik ring Indonesia, sakadi Marion Jola, Naura miwah sané tiosan, madasar saking pendidikan musik. Founder Farabi taler nyobiahang, sakadi kauningin pendidikan musik pinaka pahan sané dahat muatang antuk ngamargiang pembinaan pariwana ring Indonesia. Ring pamargin pembinaan inucap, tiosan ngawinang manah liang, pendidikan musik taler mawasana antuk nglestariang budaya, nyobiahang kawéntenan budaya Nusantara, ngwentuk rasa pracayaan angga miwah jiwa kepemimpinan taler pikayunan. Banyak hal-hal positif yang bisa didapat dari generasi muda, apa, mendalami atau mengikuti music education. Selain itu fun, juga sebenarnya banyak nilai-nilai positif yang terkandung di dalamnya. Ini termasuk dalam ketahanan budaya, ini termasuk dalam pengenalan terhadap khazanah budaya tanah air negerinya sendiri, membentuk rasa percaya diri, membentuk kepemimpinan, dan juga menghaluskan budi, itu yang paling penting. Jadi apa pun mereka nanti, mau jadi musisi profesional, nanti insya Allah bisa, mau jadi politician, mau jadi businessman, mau jadi berprofesi apa pun, mereka sudah mempunyai kehalusan budi, mau jadi diplomat, jadi diplomat yang bagus karena pernah belajar musik. Itu diakui oleh semua orang. Dwiki Darmawan ngwewehin, para musisi mangda nénten wantah teleb ring widang musik kémanten, nanging taler sida mawasana antuk ngwentuk karakter. Indrawan, Bali TV.